Hello, Finnish language learners. Welcome to Learn Finnish with Mitch. In this video, we are going to talk about the animals and insects in Finnish language. But before we start, my heartfelt gratitude to those who supported my channel and to those who haven't subscribed yet, please don't forget to subscribe. Thank you. Aloitetaan. Leopardi. Kissa. Cat. Pentu. Pappi. Riikin kokko. Piura. Hirvi. Lintu. Kärpänen. Mihiläinen. Perhonen. Tipu. Suden korento. Ankan poikkanen. Varsa. Hevonen. Karhu. Dinosaurus. Norsu. Elefantti. Hämähäkki. Kissan pennut. Kili. Kana. Leppäkerttu. Liona. Ilves. Majava. Käärme. Russakko. Vuohe. Vesipuhvili. Hirvi. Tiikkari. Hytynen. Pöllö. Orava. Sammakko. Lisko. Kokko. Saukko. Ankka. Kotka. Lehmä. Kala. Juotsen. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. See you on my next video.